Nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob txhua tus. Zoo siab hnub no kuv tau los ntsib nej sawv daws nyob rau ntawm no. Yog li ntawd, kuv The Hmong Legend Warriors yuav los tham txog peb Hmoob li keeb kwm, txog kev ua tsov ua rog, kev sib ntaus sib tua nrog haiv neeg Suav uas muaj ua ntu zus los nyob rau hauv keeb kwm Suav txij xyoo 811 los txog rau kob tsov rog kawg nkaus uas tus thawj hau rog Tsab Xyooj Mem yog tus coj haiv Hmoob ua rog nrog Suav. Ua ntej yuav tawg tsov tawg rog los mus rau suam teb chaws xws li teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Phab Mab. Kob tsov rog ua ntej tshaj plaws uas kuv yuav muab coj los tham yog pib ntawm xyoo 811 rov qab los. Tshwm sim twb yog puag tom qab thaum peb Hmoob swb tsov rog poob teb poob chaw thiab poob peb Hmoob lub teb chaws Xab Miaum thiab teb chaws Tshum hauv keeb kwm yav dhau los lawm, ua rau peb Hmoob ua lub neej tsiv teb tsaws chaw, tawg ua sab ua sua, nyob tau txom nyem kawg nkaus, tsis muaj teb muaj chaw, tsis muaj koob nrov npe li yav dhau los lawm. Yog li ntawd, peb Hmoob txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv keeb kwm no yog ib zaj uas ntev heev thiab tu siab heev. Sawv daws yuav tau ua siab ntev mloog kuv txoj kev tham ntawm no. Kuv yuav ua zoo piav ib ntus dhau mus rau ib ntus, ib kob tsov rog mus rau ib kob tsov rog, suav txij Hmoob lub neej xyoo 811 ua ntu zus los. Nyob rau Hmoob txoj keeb kwm uas yuav npaj tham tom ntej no, yuav tham txog tsoom Hmoob cov thawj coj uas muaj koob nrov npe, suav txij tus nom, tus thawj hau rog mus txog rau tus huab tais uas yog tsoom Hmoob tau tsa muaj nyob rau hauv keeb kwm, ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam. Nyob rau hauv keeb kwm tau teev cia meej meej hais tias, peb cov thawj Hmoob uas muaj suab nrov npe, nrov ncha moo lug nyob rau hauv Hmoob txoj kev sib ntaus sib tua, mas muaj ntau txog 70 ntau leej tus thawj coj uas kav nyob rau ib suam teb chaws ntawm lub nroog Kuam Tsau, Fuv Nav, Huv Nav, Kuam Xib thiab lwm lwm lub xeev puag ncig. Dhau li ntawd, tsoom fwv Suav uas yog cov muaj koob nrov npe nyob rau hauv keeb kwm, suav txij tus huab tais txog rau tus thawj hau rog, mas muaj ntau tshaj li ntawm 100 tawm leej. Tsis tas li ntawd, keeb kwm tseem ceev cia hais tias Hmoob thiab Suav txoj kev sib ntaus sib tua mas muaj nyob rau ntau lub chaw heev, thaj tsam li ntawm 400 tawm thaj chaw nyob rau hauv keeb kwm uas yog teev los ntawm phau ntawv muaj lub npe tias Haiv Hmoob Liv Xwm. Yog li ntawd, kuv tsoom me kwv tij Hmoob, hnub no yog sij hawm zoo lawm uas peb yuav tau tig los mus kawm thiab paub txog peb Hmoob cov pog suab thiab yawg suab lawv txoj me kev khwv nyiaj ntxeem tiv thaiv peb lub npe Hmoob ua ntu zus los. Niaj hnub nim no thiaj tseem muaj koj kuv peb uas tau nyob mus thoob plaws lub me qab ntuj khwb ntawm no. Kuv tus kheej thov muab lub sij hawm no coj los ua tsaug rau sawv daws qhov uas nej raws kuv los mloog kuv txoj me kev tham txog haiv Hmoob lub neej thiab kev sib ntaus sib tua thiab lwm lwm yam. Kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws paub hais tias cov kob rog uas kuv yuav npaj piav thiab tham los tom ntej no yog ib co uas muaj tseeb kawg nkaus, muaj ntaub muaj ntawv teev cia zoo zoo, tsis yog nyob nyob es lam sau thiab cia li muab hais tawm los xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav los txhawb nqa kuv hnub no mus raws lawv yav tom ntej. Yog hais tias koj nyiam kuv txoj kev tham ntawm no thiab, thov koj ho like, share thiab subscribe rau kuv tshooj The Hmong Legend Warriors thiab. Ua tsaug ntau.